Alustame Vinni-Pajusti Gümnaasiumi 12. klassi lõpuaktusega. Aktuse paremaks õnnestumiseks palume välja lülitada mobiiltelefonid. Palume kooli lipu sissetoomiseks tõusta püsti. Aastat oleme Vinni-Pajusti Gümnaasiumis õppinud, kasvanud, arenenud, saanud siit nii sihi ja järjekindlust kui kodanikujulgust. Täna anname teile 27 lend üle kooli lipu. Kasvagu ja arenegu kool teie valitsemisajal jõudsalt ja saagu lipul olev tammepuu veelgi elujõudu juurde. Hoidke kooli au ja head nime. Hoiame lippu auga, et see niisama väärikalt järgmisele lennule edasi anda. Sõna on Vinni-Pajusti Gümnaasiumi direktoril Henri Kallastel. Lugupeetud lapsevanemad, õpetajad, külalised. Head õpetajad, hiljuti helises meie koolis viimane koolikell 26. lennule, mis andis märku, et elus on lõppemas üks tähtis aeg. Täna on ühtlasi lõpetajate ja ka vanemate rõõmuaeg, sest selja taha on jäänud 12 rasket ja sisukat kooliaasta. Siiamaani on koolitöö olnud teie tähtsaim tegevus argipäevaselt ehk tüütu, aga teinekord kordumatult huvitav. Te jätate hüvasti oma armsaks saanud koolimajaga, kuid loodan, et jätkate suhtlust oma kooli ja koolikaaslastega. Kooliaja lõpp on pöördeline sündmus teie elus. Tänasest nõutakse teilt rohkem kui kunagi varem. Rohkem tegevusvabadus tähendab ka rohkem vastutus enda tuleviku ees. Teie otsustate oma järgnevate sammude üle ja enda koha üle ühiskonnas. Oma valikute tegemisel peate arvestama paljude teguritega, mis ahendavad märgatavalt teie valikuvabadust. Kuid peaasi, et valite sellise elukutse, mis teile meeldib ja on jõukohane. Olge avatud, julged ja kogemuste janused. Rääkige kaasa, tegutsege ja osalege kõigis selles, mis teie ümber toimub. Ja ärge unustage, kui tahate, et midagi juhtuks, siis tehke seda. Tänase päevaga ei lõppe teie õpinguid. Õppida tuleb elus pea igal sammul, sest ühiskond, majandus, tehnoloogia ja ka haridusprotsess ise on pidevas arengus, millega tuleb kaasas käia ja kursis olla. Te olete aastaid vaeva näinud
omandades teiste loodud väärtusi ning kujundades väärtuseks iseennast. Nüüd peate oma õpingud jätkates saama loojaks, kelle arengust ja tööst võiksid rõõmu tunda ka teised. Iga lend jätab kooli oma jäljed. Igaüks on teist omaette isiksus, kellest õpetajad räägivad alates sügisest noorematele ainult head. Teie sarnaseks tahavad kindlasti saada paljud nooremad, kes tahab kasvada sama pikaks, kes tahab saada sama heaks sportlaseks või pillimeheks, kes sama tubliks õppuriks. Meenutame koos seda, mille poolest tänased lõpetajad meile eriti meelde jäävad. Meie parimad lõpetajad, kuldmedaliga lõpetavad Adeele Alavere, Mart Vaina ja Teele Susi. Parimad riigieksamite sooritajad Adeele Alavere, Teele Susi, Mart Vaina, Enola Sander, Karl-Erik Heim, Karl Valdre ja Kristiina Lõoke. Meie riigieksamite tulemused on üle vabariigi keskmise. Eesti keeles vabariigis on 63 punkti, meil on 69. Inglise keeles vabariigis on 70, meil on 76. Ja matemaatikas vastavalt 52 on riigis ja koolis on 86. Nii et olete väga tublid. Aineolümpiaadil häid tulemusi saavutanud Adeele Alavere, Mart Vaina, Teele Susi, Kristiina Lõoke, Magnus Martin Mesi. Kooli üritustel aktiivselt osalenud kogu klass, õpilasesinduse töös on aktiivselt osalenud Anett Kripstok, Adeele Alavere ja Mart Vaina. Aitäh teile! Ning tubli sportlased olid Kevin Tammekand, Magnus Martin Mesi, Mart Vaina ja Anett Kripstok. Suur kiitus teile, kes pingutasid ja andsid kõik 100% õpingutele ja arenemisele. Kallid lõpetajad, oma ideaalide eesmärgid peate tänasest kujundama ise. Tehke seda kasutades kogemust, mille on talletanud sellel maal tuhanded aastad elanud rahvas. Vaid oma maa kodanikuna saate olla täisväärtuslik maailmas, ainult uudishimulikuna saate targaks ja kahtlejana kindlaks. Unustage muinasjutt avatud ustest ja teadke, et ootamus on vaid võimalus need ise lahti teha. Olge hakkajad ja innukad, ent ärge trügige. Hoidke sõpru ja armastage lähedasi, aga püüdke mõista ka neid, kes teist erinevad. Mõelge häid mõtteid ja tehke need headeks tegudeks. Tee ei ole lõpus ega alguses. Olete teel, millal on käidud enne teid ja tuleb see teie järel. Osa sellest on päris uus ja teie jäljed on esimesed. Ma soovin teile head teed. Lugupeetud lapsevanemad, tänane teie poja või tütre gümnaasiumi lõpetamine on ka teie võit. 12 aastat on ühiselt tehtud tööd selle tulemuse saavutamise nimel. Kool ja kodu, kodu ja kool, kui need kaks tuge puuduvad, on keeruline head, väga head tulemust saavutada. Tänan teid mõistva suhtumise ja meeldiva koostöö eest. Tänan ka kõiki õpetajad ja koolitöötajad, tänu kellele see tänane pidulik päev siin aset leiab. Õnnitlen teid kõiki gümnaasiumi eduka lõpetamise puhul. Aitäh! Lõputunnistused annavad kätte direktor Henri Kallaste ja klassijuhataja Maiu Vahka.
Adele Alavägev. Adele on näidanud häid teadmisi mitmetel erinevatel maakondlikel ja vabariiklikel olümpiaadidel ja ainevõistlustel. Maakondlikel olümpiaadidel geograafias, eesti keeles, lingvistikas, inglise keeles, keemias, bioloogias, matemaatikas ja majandusõpetuses on Adelel ette näidata kohad esikolmikus. Adele esindas kooli vabariiklikel majandusõpetuse ja geograafia olümpiaadil. Häid tulemusi inglise keeles näitab 41. koht üle-euroopalisel võistlustel. 3 gümnaasiumi aasta jooksul on Adele olnud Virumaa matemaatikavõistluse ning gümnaasiumite vahelise mälumänguturniiri võistkondade liige. Virumaa võistlusel saavutas sel õppeaastal võistkond üldarvestuses 5. koha, mälumänguturniir lõpetati tubli 3. kohaga. Adele on kooli õpilasesinduse liige. Väljaspool kooli on Adele aktiivne kodutütar, käib esteetika ja tantsukooli treeningutel. Adele on kohusetundlik ja töökas, abivalmis ja kooli klassikaaslane. Adele lõpetab gümnaasiumi kuldmedaliga. Palume siia Adele vanemat. Teele Susi. Teele on saavutanud väga häid kohti eesti keele olümpiaadidel ja ühiskonnaõpetuses. Siseministeeriumi eripreemia, õpilaste teadustööde vabariikliku konkursid, väga head tulemused riigieksamitel. Teele on rahulik ja vaiksel moel omandanud väga head teadmised. Ta tunneb huvi ühiskonna probleemide vastu, on põhjalik ja kohusetundlik. Teele on oma klassis hinnatud kaaslane, heatahtlik, abivalmis ja hoolik. Teele lõpetab gümnaasiumi kuldmedaliga. Palume siia ka Teele vanemad. Ja anname sõna ka Laekere vallavanem Laare Laasile. Mart Vaino. Mart on läbi kogu kooliaja näidanud väga häid teadmisi reaalainetes, matemaatikas, füüsikas, keemias. Mart saavutas 3. koha maakondlikul geograafia olümpiaadil ja tal oli võimalus oma teadmisi panna proovile ka vabariiklikul geograafia olümpiaadil. 1. koht saksa keele olümpiaadil. Mart oli tubli prangliluses, Lääne-Virumaa noormeeste arvestuses 3. koht. Ta on olnud Virumaa matemaatikavõistluse meeskondades ning gümnaasiumiastme vahelise mälumängu võistkonnas. Mart on tubli sportlane, jalgpallimeeskond saavutas 3. koha. Väljaspool kooli aktiivne kaitseliitlane, tantsib Tarvanpääs. 10. klassis oli Mart üks 3 noormehest, kes panid aluse õpilasfirmale Veljegrille. Mart on kohusetundlik ja töökas noormees, rahulik, sõbralik ja toetav klassikaaslane. Mart lõpetab gümnaasiumi kuldmedaliga.
Gümnaasiuministeeriumi kiituskiri informaatikas, joonestamises, riigikaitses, majandusõppes, informaatika haruõppes. Karl on vähese jutuga rahulik ja sportlik noormees. Rait Isotamm, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, psühholoogias, joonestamises. Rait on rõõmus kaaslane klassiüritustel. Ats Joonas Jõelai, haridusministeeriumi kiituskiri perekonnaõpetuses, joonestamises, informaatika haruõppes. Anett Kongi, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, kunstiõpetuses, ühiskonnaõpetuses, perekonnaõpetuses, joonestamises, riigikaitses, uurimistöö alustes, ettevõtlusõppes, informaatika haruõppes. Anett on töökas ja heade teadmistega. Haridusministeeriumi kiituskiri perekonnaõpetuses, psühholoogias, joonestamises, riigikaitses. Lii on vaikne ja tagasihoidlik, joonestamises, kunstist ja kirjandusest huvitatud neiu. Eva-Maria Lutus, haridusministeeriumi kiituskiri perekonnaõpetuses. Eva-Maria on hooliv ja sõbralik kaaslane. Haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, perekonnaõpetuses, joonestamises, riigikaitses ja majandusõppes. Kristiina on töökas ja järjekindel, heade teadmistega aktiivne neiu. Maakonna gümnaasiumide vahelises mälumängu võistkonnas saavutad 3. koha. Martin Mesi, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, kevalises kasvatuses, perekonnaõpetuses, joonestamises, riigikaitseõppes, majandusõppes ja informaatika haruõppes. Väga hea peast arvutaja, läbi aegade olnud oma pranglimise tulemustega maakonnas esikolmikus. Sel aastal esimene koht pranglimise finaalis noormeeste vanuseklassis. Alati viisakas, sõbralik ja abivalmis. Haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, perekonnaõpetuses, psühholoogias, joonestamises, kultuuriloos, uurimistööde alustes. Karmen on tagasihoidlik ja kohusetundlik neiu.
haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, kehalises kasvatuses, perekonnaõpetuses, psühholoogias, joonestamises. Lisette on klassi naerusuu, tubli etleja ja luulevõistlustel esineja. Eelmisel aastal uurimistööna valmis tore monoetendus Kasvav laps. Enola Sander, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, kehalises kasvatuses, perekonnaõpetuses, joonestamises, riigikaitseõppes, ettevõtlusõppes, informaatika aruõppes. 10. klassis osales Enola koos klassiaega edukalt Entrumi projektis õpilasfirmaga Viru Ilu. Väga head riigieksamite tulemused. Kevin Tammekand, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, kehalises kasvatuses, psühholoogias, joonestamises. Kevin on julge esineja etlusvõistlustel, Rakvere linnanoorte näitetrupi liige. Kevinil on üks kindel eesmärk, edu elluviimisel. haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, kehalises kasvatuses, kunstiõpetuses, perekonnaõpetuses, psühholoogias, joonestamises, riigikaitseõppes, uurimistööde alustes, globaliseeruv maailm, ettevõtlusõppes ja keemiaoluõppes. Aneti uurimistöö kergliiklusteede kohta märgiti üle eestilise koolinoorte kodu-uurimiskonverentsi. Tubli mälumängur, tubli õpilasesinduse liige ja esindas õpilasi kooli hoolekogus, entusiastlik eestvedaja kooliüritustel, tubli rahvatantsija ja laulja. Karl Valdre, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, joonestamises, informaatika haruõppes. Karl on toimekas eestvedaja, töökas noormees. Sander Valdre, haridusministeeriumi kiituskiri informaatikas, perekonnaõpetuses, joonestamises. Sander on vaikne rahulik, hea huumorimeelega noormees. Klassijuhataja Maiu Vahkar. Sõna on Vinni valla haridusnõunikul Margit Tiitsul. Eilne päev paiguneb ja homme nägemus.
Päev, mis hästi elatud, on homme eilsest unenägu neil. Ja ikka homme uus lootusnägemus. Seepärast vaata hästi oma päeva. Lükkame seljad sirgeks, hingame rahulikult sisse ja välja ja laseme silme eest läbi neid hetki, mida Vinni-Pajusti gümnaasiumist mäletame. Hetki, mis väge juurde annavad, mis üllatasid, panid särama. Milline sa ise olid õpilasena, klassikaaslasena, õpetajana, lapsevanemana, mis koolist meelde jäi? On mõned inimesed, kes on aidanud lõpetajate siia jõudmisele kaasa. Võib-olla on olnud ka mõned frustreerivad, mõned jälle inspireerivad, mõned on ajanud muutma, mõned jällegi naerma, mõned on teinud asju keeruliseks, teised jälle lihtsamaks. Ja seda kõike on tarvis, sest alles hiljem me ühendame need punktid ja mõistame, miks miski halb, miski keeruline, miski nutma ajav, miski raske oli meie jaoks tegelikult vägev, oli meie jaoks hea. See tunne, mis siit kaasa tuleb, oleneb meist enestest. Selge on ju see, et kõik tahaksid saada edukaks. Aga kuidas? Ja mis üldse on edukus? Kuidas seda defineerida? Millal saame öelda, et inimene on edukas? Ja millega me seda edukast mõõdame? Ilmselt üsna erinevate kriteeriumite alusel. Kindlasti selle põhjal, et inimene leiab oma koha elus ja on sellega rahul. Teeb tööd ja elab elu, mis talle rõõmu valmistab. Teostab oma unistusi, on rahul sellega, mis ta teeb. Olen kohanud inimesi, kes on iseendaga väga rahul lihtsalt, mitte midagi tehes. Ka see on võimalus. Kuid kas me oleme siis rahul ka oma sisimas, sügavas hingesopis? Ja üldiselt on elus nii, et mida annad, seda saad ka vastu. Tahe õppida. Õppida elult, õppida koolist, õppida kogemustest. Oluline on see, et mida sa õpid, pakub sulle naudingut. Ja et sa jaksad ja tahad õpitud teadmisi elus ka kasutada. Õppimise juures on veel üks oluline nüanss. Uudishimu. Kui seda pole, siis oled kaotaja. See uudishimulik mina tuleb iseendas üles otsida. Ja selle põhjal hakkabki kõik ülejäänu iseenesest toimuma. Julgus muutuda ja teha muudatusi. Sellega koos ka julgus eksida. Eksimine on hea. See annab meile õppetunni ja kogemuse ning aitab teha valikuid. Eksimise järel saame me üsna sageli ja üsna kindlalt aru, kuidas ei peaks tegema või olema. Aga ka oskus nutta ja kaasa tunda, koos julgusega näidata oma emotsioone ja tundeid. Vaos hoitud ja loomult kinnisele eestlasele suhteliselt keeruline ülesanne. Ja muide, ka mehed nutavad. Ja lõpuks meie otsused. Ainult meie ise saame otsustada oma elu üle, oma unistuste ning soovide täitumise ja mõtete realiseerumise üle. Sest kõige olulisem edukaks saamise juures ongi see, kuidas me oma mina ja selle tahtmisi enda ja teiste jaoks sõnastame ning kuidas me ennastki oma tahtmisi analüüsime. Milliseid otsuseid me selle analüüsi tulemusel teeme või milliseid otsuseid me julgeme teha. Ja nii otsast peale. Iga tund, iga päev, iga aasta,
elurutiinide kaudu see edukus tulebki. Ühe jaoks on see selles, et pärast rasket haigust taas jalule tõusta. Teise jaoks on see unemate reis või töö. Kolmanda jaoks unistus oma kodust ja perekonnast. Igaühe jaoks omamoodi. Igaühe jaoks väga isiklik. Ehk Virve Osila sõnul, sa kanna unistusi endas, siis su vaim ei kängu. Uut leiad homsetes, kui rahuloluga ei harju. Võib mõnel nõrkushetkel tunduda, et saatus juhib mängu, kuid tegelikult ikka ise valid elust valguse või vari. Palju õnne, kallid õpetajad. Aitäh, kallid õpetajad, töö ja vaeva eest. Aitäh teile, kallid lapsevanemad, armastuse ja mõistmise eest. Soovin Vinni vallavalitsuse nimel kõigile rõõmsat jaanipäeva, kaunist ja soovide täitsumise suhtes. Anneli Linde esitab Piret Laikre laulu See vaid, kes hoolib. Suurim tarkus märgata, kui ta
11. klassi poolt tervitab Laura Lillepuu. Armsad lõpetajad, õpetajad ja külalised. Lõpetajad. 12 aastat olete te siin majas õppinud ja haridust omandanud. Või nii vähe. Kui palju kellelegi sellest midagi külge jäi, teab muidugi igaüks ise. Olete nüüdseks omandanud keskhariduse, kuid see ei tähenda, et peaksite seisma jääma. Püüdke kinni oma unistused, kuid samas püstitage ka uued eesmärgid. Võtke vastu kõik seiklused ja võimalused, mida elu teile pakub. Oma eluga edasi liikudes ärge unustage meid, oma koolikaaslasi ja õpetajaid, keda te olete kindlasti palju naerutanud, kuid vahel ka peavalu tekitanud. Te olete väga abivalmid ja mõistvad olnud. Alati, kui teilt paluda abi või nõu, tulete te lahkesti meile vastu. Suur austusavaldus kuulub muidugi teie klassijuhatajale, kes on alati teie hullumeelsete mõtetega hästi toime tulnud ning olnud igati mõistev ja kannatlik. Teie seas on väga värvikaid kujusid, kes on alati ka kõige tumedamal hetkel mõnele naeratuse suule toonud. Igaüks teist on voolinud selle kooli nägu ning kujundanud enda jaoks lehekülje. Kurb on mõelda, et sügisel ei astuda enam koos meiega siia majja uusi väljakutseid vastu võtma. See paneb meile 11. klassile vastutuse olla ise järgmisel aastal noorematele koolikaaslastele eeskujuks, mis tekitab küll uhkust, kuid samas on see veidi hirmutav. Lubame teile, et jääme teid igatsema ja ootame alati külla. Tuult tiibadesse ja kõrget lendu teile, armsad õpetajad. Aitäh! Kas keegi lõpetajate lapsevanematest soovib sõna? Sõna on 12. klassi klassijuhatajal Maiu Vahkalil. Eile samal ajal siin ruumis oli täpselt üks päev puudu selleks, et lõpuaktuseks valmis olla. Kleit, mida ma olin 2 nädalat tikkinud, oli ikka veel pooleli. Kingad olid endiselt poes, kook küpsetamata ja mul on laual 3 kõnet, millest ükski ei kõlba. Üks on hullem kui teine. Loen, paremaks ei lähe. Ja nüüd on nii. Mul on 3 kõnet, mul on kleit ja mul on punased kingad. Aga mul on 3 kõnet. Mul oleks kellegi abivaja, kes ütleks, missuguse ma nüüd siis teile ette loen. Kust te teate, mis on teine? Tule tõmba loosi. Siis jääb Mart süüdi selles, kui kõne ei. Mis sa tulid ise appi? Sa võtad teise. No okei, võta teine. Kõigi jättis, ma tean ka, mis ma näen. Kallid lõpetajad, lugupeetud vanemad, külalised, armsad kolleegid. Kevad sai täna hommikul 7:30 otsa. Teie kooliaeg sai läbi esmaspäeva lõppenõukogus, kus võeti teie kõigi kohta vastu otsus. Lõpetas 12. klassi. 12 aastat on möödas. Kiiresti või kuidas? Esimeses klassis andmisite endasse kõike, mida vähegi õpetaja teile pakkus. Kõik oli uus ja kõik oli huvitav. Mürsikueas suhtusite sihukese ettevaatlikkusega. Jumal teab, mis nad seal räägivad. Kas see ikka kõik on õige? Kellele seda kõike vaja on? Mis ma sellega pihta hakkan? No see on ju täielik jama. Gümnaasiumi aastatel, kui juba tekkis mingi eesmärk, et
miks ma seda teen või milleks ma seda vaja on. Muutusite hoolsamaks, kohusetundlikumaks, hakkasite tegema valikuid, mida ja kui palju ja millal õppida. Mis on olulisem, mis vähem olulisem. Nendest valikutest sõltub teie edasine tee. Nendest valikutest, mis te tegite oma viimase 3 aasta jooksul. Enam ei tule teil sügisvihmas loikude vahel seigeldes kooli poole tulla või loksuda hommikul koolibussis või kevadel mobiil näpus läbi tammiku jalutada. Nüüd tuleb otsida oma tee kuskil mujal. Loodan väga, et lisaks teadmistele saite te siit kaasa oskuse olla meeskond, märgata üksteist, hoolida üksteisest, olla koos, teha asju koos. See on tegelikult oluline. Ainult üksi ei saa keegi hakkama. Nii et kooliaeg on läbi. Aitäh teile vanemad, et te olite toeks oma lastele, et te olite nii nagu need meie tammed siin maja taga, alati olemas, alati tugevad, et teie varju oli hea tulla, kui see ise olemise raskus väga suureks läks ja kui üle jõu kippus käima. Siirad tänusõnad teile kõigile. Suur tänu teile, head kolleegid, kes te olite kannatlikud, järjekindlad, heatahtlikud, targad, jagamaks mitte ainult oma ammendamatuid teadmisi, vaid ka oma isiksust ja suunata ja toetada neid noori siin. Selleks, et ma saaksin oma soovi teile öelda, selle, mida mina tahan teile öelda, pean ma rääkima ühe loo, nagu ikka. On 10. klassi sügis, me oleme koolis olnud täpselt 2 nädalat. Mul on vaba tund, ma näen õpetajate toas. Vaatan aknast välja ja mis ma näen? 2 kena noormest. Kilekott toika otsas, jooksevad sinna ja tagasi. Jälle sinna ja tagasi. Minul juba pisikene paanika. Tunni plaanis on geograafia. No teada, mis siis on. Visati välja, nad ei jõududki sinna. Või veel midagi kolmandat. Ei. Hakkasin siis vaikselt uurima pärast, et milles see asi nüüd on. Selgus, et nemad tegid niisugust praktilist tööd, määrasid tuule suunda. Tulemus oli väga põhjapanev. Tuul, kuhu alati sealt poolt, kuhu joosta. Nii soovin mina ka teile, just nimelt mitte pärituult, vaid seda sama vastutuult. Siis on kindel, et te kuhugi liigute. Et te liigute edasi, et ei seisa paigal. Ma soovin, et see vastutuul ei takistaks teist väga, et kui on liiga tugev, kui see kisub selliseks, et enam edasi otse ei saa, siis õppige nii nagu purjetajad, loovima. Kasutage ära seda vastutuult enda kasuks. See aitab teid. Ja päris suure rajuga on teil kindlasti ka koht, kuhu tuulevarju minna. See on teie kodu. Nii et ma soovin teile head vastutuult. Abituuriumi poolt kõneleb Mart Vaino. Kallid klassikaaslased, lugupeetud õpetajad, lapsevanemad ja külalised. Täna on ilmselt meie senise elu tähtsamaid päevi. Tänane päev märgib ühe eluetapi lõppu ja järgmise algust. Täna on päev, kus meenutada minevikku ja vaadata tulevikku. Teie ees on 18 andekat noort, kes on jõudnud 12. klassi lõppu.
Meil on selja taga 12 aastat koolitunde, koduseid töid, kirjandeid, esitlusi ja pikki tunde matemaatikaseltsis. Me oleme saanud targemaks, aga mis veelgi tähtsam, me oleme saanud elu targemaks. Me oleme õppinud, et oma sõnu peab hoolikalt kaaluma, enne kui need välja viisata. Me oleme õppinud, et enda eest peab seisma ja mis kõige olulisem, et oma sõpru tuleb hinnata ja hoida. Nüüd ootab meid ees otsuste tegemise aeg. Meil tuleb saada iseseisvaks. Meil tuleb leida oma kutsumus, mis paneb meil silmad särava. Meil peab jätkuma tahtmist õppida terve elu. Me täname kõiki, kes on meil nende aastate jooksul toeks olnud. Täname oma klassi ja koolikaaslasi, kes aitasid meil nõu ja jõuga koduseid tööd ära teha. Täname õpetajaid, kellel jätkus meid iga nädal õpetada. Täname lapsevanemaid, kes on meid innustanud ja koolidel toeks olnud. Kõige suurem tänu läheb meie klassijuhatajale, õpetaja Maiu Akrilile. Tema oli see, kes vaatas, et meid ka oma halvad ideed ära parandaks. Tema kuulas alati meie mured ära ning rõõmustas koos meiega. Ilma temata ei oleks me kindlasti nii edukalt gümnaasiumi lõpetanud. Õpetaja Maiu Akrilile, palun. Täname ka teisi õpetajaid. Osades meie algklasside klassijuhataja Marika Trofimova. Õpetaja Marianne Lehtler. Õpetaja Terje Andresson. Õpetaja Kirsti Lotta. Õpetaja Marge Kuljav. Õpetaja Eevi Aluaja. Õpetaja Katrin Pall. Õpetaja Timofei Abutšev. Õpetaja Siiri Seljamaa. Õpetaja Sirje Püss. Õpetaja Jaan Tõmming. Õpetaja Ilme Susi. Õpetaja Rein Murs. Õpetaja Anneli Vahesalu.
meie direktor Hendrik Kallaste. Aitäh! Järgnevalt kuulete Anneli Linde esituses Vinni-Pajusaare laulu Kui linki hoiad peos. on saabunud emaili õnnitlusega. Ei ole paremaid, halvemaid aegu, on ainult hetk, milles viibime praegu. Artur Allisaar. Kallid lõpetajad, soovime teile uute mõtete õnne, põhjuste põnevust, rõõmu ja rahulolu, nii olnust kui ka tulevast.
arusaamise triumfi ulatumist uue leidni. Astuge kindlameelselt oma unistuste poole. Lääne-Viru maavalitsuse hariduse ja sotsiaalosakond. Sellega on Vinni-Pajusti Gümnaasiumi 26. lennu lõpuaktus lõppenud.